Mina olen Tiidrek Nurme, Eesti rekordomanik kuuel jooksudistantsil. Minu põhitreeningkeskuseks on Keenia. Olen seal viimase 4 aasta jooksul tervelt aasta aega elanud ja treeninud. Ma ei ole alati olnud see, kes ma olen täna. 8. klassis oli 12 poissi, kellest 10 suitsetas ja alkoholi tarbis. Ka mina tahtsin olla kõva mees ja nendega kambas olla. Ja hakkasin ka alkoholi tarbima ja suitsu tegema. Aga me ei piirunud ainult alkoholi tarbimisega, vaid me saatsime korda ka kriminaalseid kuritegusid. Ehk siis läksime varastama, et uuesti alkoholi tarbida. Ja see kõik lõppes kohtus, kus kohtunik määras mulle aastase ja 2 kuuse karistuse. Vanglaaeg on minu elus olnud üks väga raske aeg, sest see oli aeg, kus ma pidin palju elu üle järgi mõtlema ja see oli aeg, kus ma esimest korda ka Kristuse peale mõtlesin. Aastal 2003, 2 aastat pärast noorte vanglat, ma leidsin ennast oma küsimustega kirikust. Mäletan, et see oli esimest korda, kui ma aru sain, mida pastor tahab mulle öelda. Ja ma hakkasin vaikselt kirikus käima, et oma elu küsimustele vastust leida. Ja iga kord, kui ma jälle kirikusse tagasi läksin, siis seal oli midagi, mida ma ei oska nagu seletada. Alati oli mu küsimustele vastused olemas. Hoolimata sellest, kas ma olin selle kellegi rääkinud või mitte, ma alati sain kuidagi kinnitatud. Ja ma sain aru, et Jeesus on siis see, kes on mind armastanud hoolimata sellest, mis ma olen teinud. See oli see, mis mind väga liigutas. Ja ma tulin ikka jätkuvasti kirikusse tagasi. Ja aastal 2003 kevadel ma sain ka kristlaseks. Ja see on minu elu täielikult muutnud. Jeesus oli see, kes mind vabastas igasugustest asjadest, ehk siis patust. Ja andis mulle selle asemel palju paremat. Ma sain vabaks selles mõttes, et ma ei pidanud enam tegema seda, mida ma ei tahtnud teha. Kui ma ei tahtnud alkohol tarbida, siis ma ei pidanud seda jooma. Ma leidsin ka tõelise ise enese. Sellise, keda ma varem ei teanud, et üldse olemaski on. Ma leidsin need annid, mis ma olen juba sünnis kaasa saanud, need asjad, milleks mul elus on eeldused. Minu elus muutus kõik. Minu väärtushinnangud perekonda, sõpradesse, asjadesse, haridusse, kogu ühiskonda on täielikult muutunud. Just selles pildis, et ma hoolisin rohkem inimestest pärast seda. Ma tahtsin neile head, ma tahtsin olla hea ühiskonna liige, ja perekonna liige, teha oma asju hästi. Ma leidsin seda, et hoolimata, missugune positsioon mul on, hoolimata, missugune haridus mul on, kui tugev ma spordis olen, Jumal armastab mind sellega poolest. Kaheks aasta jooksul on minust saanud tippsportlane. Olen purustanud mitu Eesti rekordit, olen mitmel korral olnud Eesti meister, olen osanud olümpiamängudel, maailmameistrivõistlustel, Euroopa meistrivõistlustel, mitmel Eesti koondise üritusel. Aga selle kõige eest olen ma Jumalal tänulik, sest tema hoolib minust vaatamata sellele, missugused on minu tulemused. Ühel päeval olen ma vana ja kõik need tulemused on selja taga ja ei suuda enam nii kiiresti joosta. Siis on Jumal minu jaoks see sama, kes on täna.